È bâktona sarèna èsaèna, pas bâdâ rombonganna Bilis ngèkkè'. Ngèkkè'. Ngèkkè' ngejjhit, Pak. Ngejjhit, karna ètemmo jâ' bâdâ Bilis è astana, è tanangnga. Langsung sareng Nabbhi Mosa ka'dinto pas èparèrèt. Pederres. Iyâ, pas matè kabbhi. Akhèrra sareng Allah pas èparèksanè. Op. Ma' jâgâ bân Mosa. Èkèkkè' Bilis abdhina. Èkèkkè' Bilis abdhina. Dâmma Bilis, abdhina. Patèbân abdhina. Lu, lu, lu. Ngèkkè' kabbhi, yâ. Dhu ma' kèr-pèkkèranna. Pokokna bâdâ sè ngèkkè', mon bâdâ sè rombongan, pampatè kabbhi. Lempang ghâlândhâs bân abdhina kabbhi. Iyâ padâ bân engko'. Engko' rè mon aberri' musibah, dhu kèr-pèkkèranna ka masih bhâghus sè jhubâ', lempang ghâlândhâs kabbhi bân engko'. Mangkana. Mangkana. Omong kita nyapa? Lagi parèksanè polè Nabbhi Mosa. Mangkèn dhimèn abdhina matora polè. Apa, Mosa? Sè nyèpta manossa ka'dinto pasèra? Engko', arapa? Sè maodi'? Iyâ engko'. Sè makanè? Engko'. Sè mamatè? Engko', arapa, Mosa? Iyâ mon ajunan sè abâdhi manossa, sè makanè ajunan, sè maodi' ajunan, sè mamatè ajunan. Ma' ghi' ano, ma' pa' ghi' èsa-pèsa sareng ajunan. Bâdâ sè maso' sowarghâ, bâdâ sè maso' ka naraka. Ma' ta' la pas maso' ka sowarghâ kabbhi. Èbâi-ghâbâi dhibi', tapè èobbhâr bân ajunan. Oh, iyâ, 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 iyâ. Iyâ, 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 iyâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Sènga', yâ, lagghu' bân, ano, atanè. Èngghi, yâ pon Bada'i'uz Zuhur, orèng atanè kèra lambâ' saarè langsung ngarè', Ma'. Anapa? Ghi' ta' patè bânnya' dhusa. Mangkèn 3 bulân. Sella 3 bulân kakan ghi' kakan perreng. On, ngarè'. Sènga' bân, yâ, ta' ollè mènta tolong ka orèng. Èngghi. Ngarè' dhibi' bân. Èngghi. Aghâbâ dhibi' bân. Èngghi. Pokokna abdhina ta' mènta tolong. Dhâddhi, anu dhibi'. Namen dhibi'. Pon. Sanna konèng. Yarè', yarè' aghâbâ dhibi'. Sanna aghâbâ dârâmèyan. Tarèng èobbhâr bân Nabbhi Mosa. Ngaghâ èsolèt sareng Allah. Op. Ka'dinto. Sapa sè namen, jâ? Abdhina. Sapa sè arabât, jâ? Abdhina. Sapa sè ngarè', jâ? Abdhina. Sapa sè aghâbâ, jâ? Abdhina. Ma' èobbhâr. Tapè tamen, tapè èobbhâr. Apa ka'dinto kas-rakas, ya Allah. Ghâbây ponapa? Tompo' adhu jhâ' kas-rakas, mon ta' èobbhâr lè kas bersè. Yâ padâ bân engko'. Aro kas-rakas sè èpamaso' ro bân engko'. Yâ mon bânnè kas-rakas, enjâ' ètolong maso' ka sowarghâ. Mon kas-rakas dhu pa' ètompo'a, èobbhâr bân engko'.